Phaisalo EM Rural Debbarma ni manjakmungo Bangladeshi illegal migrants issue no twiwi khlaijakha kaisa rally. O salo Lembusora Holy Cross College ni simi chengwi Lembusora Lamprahati jora khlaijakha rally. Rajya Sarkar dati dati khe Bangladesh rokno aswk khe mar. Illegal migrant. Aswk 14 Bojongnogor Wakhinagar Block Committee ni saktharmung bai Bangladeshi migrants issue rokno twi khlaijakha kaisa kotor rally. Aswkni rally chengjakha Lembusora Holy Cross College ni simi Lembusora Lamprahati jora. Aswkni rally o manjakha Lefunga Block achukphang Dipok Debbarma, YTF ni President Prashanto Debbarma tei TWF ni adongjwk Sagorika Debbarma akosong. Phaidi tabuk khwnalainai laiano EM Ronel Debbarma patimungno twi tamo sakha. Je minister tongo ba chief minister, kunu phano bo official press meet khai bo omono kunu saya. Omono chwng birud khaio. Tai omo bagwino chwng tini protest rally bo borok jati jati omono karjokari khaio. Tai kintu ang internally khobor khnamani je sources bai khobor khnamani already borok identification khai tongo hinwi khnakha. Aswk kisasa khai phano joto khlaiya, omo baino chwng je tongmani jotono khlainani wngthung hinwino protest khaio. Ebong borok o samungno je Government of India je saklai rwmani 30 days, 30 days ni bisingo identification khaidi hinwi bongno je government no identification khaidi hinwi saklaimani, omono badi borok samung khlai tong, somoi lai tongkha. Omono tabuk borok sasa sakno o step naharnani wngthung chini je Government of Tripura ni adong rwna wngthung. Tabuk baksa baksa lukurok sai tongkha, o rangchakni jora, rangchakni jora kwplai khai wng glak. Jar jar area o je Bangladeshi doubt tongmani, Bangladeshi hin saya phano, Bangladeshi nainai government no nainai. Obo hai khe report ridi hwnmani tabuk obo se jora tei report rijak kha. Chwng chini amchaio bo chwng report khlaijak, SDM bo chwng malaijak, SP bai malaijak. Already chwng report submit khaijak, borok borok tamo khai tong, oro koyekjon se illegal migrants tongo hinwi chwng khobor mankha. Omono chwng chaitugwi nai tongo. Kaisa confirm sources naharwi chwng teibo dorkar nangkhe bwskango koyekdino bo tei chithi rikhe omono action nanai. Tei kaisa kok norok joto sio, joto sio, ekmatro Tipra Motha Party Bubagrani netritwe borok simi illegal immigration no twi choba khai tongo. Tabuk bortomano simi ya, bigoto dino bo omono twi choba khai tongo. Bhobishoto khainai jesa porjonto omono solve wngya sak. Tai Tipra Motha Party ekmatro anchalik party tabuk kwrak khe bwsai hai tongmani jora. Bo kwrak khe bwsai hai tongma jora o chini joto Tiprasa dopha chini teibo thansa khai Bubagrano phan ma khlainai. Ebong birodhi party rok, birodhi leader rok chini Tipra Motha tabuk jehetu phan kwrak khe bwsai tongma jora o tabuk chwng swbaina nai tongo. Chini Tipra Motha no mugila motha sai swbaina nai tongo, chwng jotono sio, omono ma khainani chini Tiprasa thansa ma tongo. Hai khe se chini mantri sobdo chwng bwskango sana manai. Tei o illegal immigrants ni bo chwng teibo choba kotor khainai. Lephungani simi Somirni kokthum, Chini Khorang.